Kini ko baganti, benteng jo genteng di Batawi, batambah gadang tingginyo. Oi, bacarito kami di Panampuang, di rumah, di lapau, ya? Di lapau Mak Tamudo, diadokan madigan di muko kantua di nagari. Saba juo kato nan kanduang, jaleh badan den manangguangan. Neh sakiknyo tu di sini, di sini sakik. Sakiknyo tu di sini, ya. Itu lah. Bakecek-kecek cako juo. Indak dituruik lah nan mudo-mudo ko, tantu yo baa lo lah rasonyo. Ai ko amak dak manuruik zaman, mah. Sadangkan sakiknyo lah di sini, kan iko, mah. Kalau di awak ndak sini doh. Sini sakiknyo. Oh, lain lah dek mamak. Ah, lain. Iyo. Ayo. Kalau zaman kini ko sakiknyo di sini. Ah, di sini. Tapi kalau di sini ko kan mudo-mudo, itulah nan ka diusahoan kini. Ah, kan itulah. Jadi kok dapek bakecek cako juo. Anunyo rancak tapian tantu dek nan mudo. Ah, iyo, bana. Nah, mantun. Elok kampuang. Dek nan tuo. Nah, dek nan tuo. Jadi carito punyo carito kini kan. Iko namonyo apo? Nagari Panampuang. Nagari Panampuang, cako lah den baco, ya. Aratinyo Ampek Angkek Nagari Panampuang. Ya. Kecamatannyo. Oh, kecamatan. Kecamatan Ampek Angkek. Ah, kecamatannyo Ampek Angkek. Nagari? Panampuang. Amang ko mano Panampuang bana ja. Ai, ko agak ragu, agak ragu lan. Ado tampuang lah siko kini ko. Tantu basajarah itu. Panjang sajarah. Mungkin kalau iko ko, baliau ko mantan sekretaris nagari. Oh, mantan. Gitu dulu. Lai kiro isarian anu. Mangko banamo Panampuang. Bisa mungkin baliau saketek mancaritoan, baa mangko dinamo. Sia gala, Pak? Sutan Basa. Basa gala amak. Indak, bialah kok basa-basa saketek dah, Pak. Ado ndak nan gala kini ko. Oh, Sutan Rajo Basa. Ois, astagfirullah. Nan kecek dah kok basah, cukup Sutan Rajo Basa. Iyo, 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 iyo. Ayo, talingo lah, itu salah. Dek sakitnya di sini, cakut. Iya, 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 iya. Alah, jadi bagian mengenai pemuda kini ko. Nah. Sabab satiok nagari tu ado pemuda. Saruman di kampuang lain ado pemuda. Nah. Cuma bedanyo kini ko, Panbers. Karang Taruna Pambers. Oh, Karang Taruna. Karang Taruna Pambers. Pambers. Lai ketua ado siko. Ah, ko baliau kini yo. Oh, alah. Tatanyo ketua lai bana. Tatanyo nan lai bana. Gala? Gala. Ya. Katik Batuah. Katik Batuah. Ya. Barumah? Ah, lai barumah di dakek sikonyo agak 500 meter. Rumah anak juo. Ah, iya, iya, iyalah. Yo, kecek cako juo, Kak. Iya. Berarti nyo bana, carito-carito di lampau ko kadang-kadang nyo mangko tu. Ah, nan kecek urang baele-ele. Nah, indak. Oh, iya. Inyo ado solusinyo kecek cako. Oh, dah muah, di lampau ko bisa salasai sado. Iyo. Banyak nan salasai. Barang urang di Irak, Iran salasai di situ. Salasai. Iya, iya, iya. Pemilu urang salasai di lampau. Ah, iya. Ah, jadi nan Karang Taruna kini siko ko kegiatan kiro apo sajo? Ah, kalau awak kini ko kegiatan Karang Taruna ko sadang dioyak baru tu. Salamo ko kan pemuda, Ikatan Pemuda se baru. Iyo, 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 iyo. Jadi, dicubo lo dek Karang Taruna. Ah, ko baliau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah. Yo, naiak bana kami nantian cako. Lah lamo tibo. Kecek lamo bana, indak 4 jam baru nyo. 4 jam. Aia nak maminum lah tu. Ah, iya, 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 iya. Nah, urang kadai ah, tambah lah aia ko. Ah, iya, Datuak tu lah tibo ah. Dek aia ciek mungkin ndak diminum. Iyo kan, indak. Mangko ko banyak, kalau sagaleh sajo talatak siko. Iya. Indak tamuinun dek urang duduak kan. Iya, iya, iya. Ih, Pak Basa, aianyo ko. Awak ndak amuah lo diminum tadi Pak Basa tu. Iya, iya. Dek sakitnyo di sini, jo di sini ko, Pak Ji, eh. Iya, iya. Ah, kopi satangah lah. Kopi satangah. Kopi satangah, iya. Anaknyo tu. Teh manih lah, dek ambo, Pak Ji. Ah, teh manih. Ah, dek ambo teh susu satangah. Teh susu satangah. Ah. Teh manih lah. Teh manih, yo. Iyo, tapi ndak satangah tu, lah sagaleh. Lah sagaleh tu. Basariang, Pak Ji. Ah, iya, iya. Jadi, kalau lah ado misalnyo ketua, apo, Karang Taruna. Karang Taruna, pembina di bawah, kini do, anu, misalnyo ko. Ah, kalau, ya, kalau Karang Taruna tu kan pembinanyo ko, baliau-baliau ko lah. Majelis pertimbangan namonyo. Majelis Pertimbangan. MA, MA? MPKT. Ah, MPKT, ya, ya, Majelis MPKT. Pertimbangan Karang Taruna. Itunya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah, gitu, gini, eh? Eh, ndak kan iko lah, nyak, kenyak lah, nyak. Alah. Ah, satu lah, iyo, nah. Aduh, ya. Andi. Andi. Banyak lah, Sek. Mantap. Andi, iyo. Ketua kamu tibo lah siko. Iyo, kecek cako. Ah, kalau ndak dipasamo karajo ko, ndak muah doh, nyak. Iyolah. Ah, arati no, walaupun saketek, kalau dari pasamoan, tantu salasai nah. Basamo ko manjadi. Basamo ko manjadi. Jadi, sabanta ko kami bacarito tantang Karang Taruna. Iya, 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 iya. Jadi, nan kecek baliau ko MPKT tu. Ah, apo bawahnyo? Ndak, ko MPKT tu nan ka mambina dari Karang Taruna. Ah, pambinanyo. Kalau nan di bawahnyo beko dari Karang Taruna ko baru Ikatan Pemuda. Pemuda. Pemuda satiok jorong. Iyo, iyo, iyo. Ado organisasi-organisasi pemuda, ko dari Karang Taruna lah mainduaknyo. Oh, mantul, mantul. Jadi kalau pemuda sajo kan ndak ado lo anunyo kateh tu. Pembinaan sampai ka pusat kan ndak ado. Kalau di awak Karang Taruna kan nanti ado pembinaan sampai ka pusat. Oh, sampai ka pusat tu? Iyo, sampai ka pusat. Karang Taruna ko. Iyo. Ado anu, persatuan nan jalehnyo kateh ado. Ado, ado. Jadi, saroman di sia, inyiak Datuak. Iyo, sia galanyo? Datuak Majo Indo. Datuak Majo Indo. Ah, saroman iko ko mah, nyiak. Aratinyo lah tarbantuak kini ko Karang Taruna, di bawah naungan, aratinyo tantu wali nagari. Betul, betul. Inyiak Datuak, aratinyo, yo sadundun lah kito samo. Yo. Ah, kiro-kiro program ka depannyo, ka depan, ka muko, yo. Ka muko. Ka muko. Bahaso agak canggih. Iyo, iyo, iyo. Awak lah tabiaso di sana. Iyo, di sana. Jadi, sabalun awak mambaco program malantak, kan? Iyo, iyo. Sabananyo, sabalun ado Karang Taruna ko, pemuda dulu, Pak, namonyo. Batua, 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 batua. Jadi, maliek perkembangan, ibaratnyo kecek urang ujuang tu, eh. Iyo, iyo, iyo. Globalisasi tu. Jadi, awak ingin mengarahkan pemuda-pemuda awak tu dalam bentuk sebuah organisasi yang sabananyo organisasi ko lah lamo badiri di negara awak. Iyo, iyo, iyo. Tapi di Panampuang ko alun lamo lai. Iyolah. Jadi, ado struktur organisasi kepemudaan yang mainduak sampai ka pusat. Karang Taruna tu. Karang Taruna namonyo, iyo, batua, batua. Jadi kami, ibaratnyo kami nan lah pemuda-pemuda talampau. Iyo, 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 iyo. Ayo tibo. Iyo, iyo, itu, itu, itu. Ah, nan tadi tu baru tibo ka abuih aia. Ah, samo jo lah nan merah, Pak. Ah, iyo. Katiko tu, baiyo lah kami basasamo. Iyo. Marancanakan mambuek wadah Karang Taruna awak tu. Kami bantuaklah kepengurusannyo musim tu kan. Iyo, iyo, iyo. Basamo-samo lo. Iyo, iyo. Nah, jadi pangurus nan dibantuak ko lah nan kini manjadi ketua, sekretaris, jo pangurus nan lain kan. Nah, kami-kami yang manggagas ko lah nan dijadian sasudah tu Majelis Pertimbangan Karang Taruna. Iyo. Tamasuak Pak Oyo, Pak Basa ko. Oh, Pak Rajo Basa ko. Basa, iyo. Bantuak tu lah sekilas. Iyo. Tantu, tujuan nak ka muko tu. Iyo. Tantu ingin peran pemuda tu sesuai jo perkembangan zaman tu, bisalah. Kalau secara umum tentu mengisi pembangunan. Iyo, betul. Secara spesifiknya nanti tentu sesuai jo keinginan pemuda tu yang bisa awak arahkan sesuai lo jo apo yang diinginkan oleh masyarakat, urang tuo, kampuang, nagari, bangsa jo negara. Iyo. Jadi, saroman di Basa kini ko? Oh. Oh, sabagai, iyo, ibaratnyo kecek cako, eh. Tantu, ketek iyo cacah gadang babuak tu lah. Ado bagian basa kini ko. Ambo kebetulan dulu wakatu pembentukan kan basamo jo. Ah, iyo, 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 iyo. Ah, satu di, kami namuan dulu tim persiapan. Tim? Persiapan. Oh, tim persiapan, ya, ya, ya. Jadi, ado wakatu tu sekitar 10 urang nan kito anggap cukuik punyo kompetensi. Kompetensi lah. Iyo, iyo. Ah, kito kumpuan baa lai go arah pemuda awak. Karano dari 10 tahun banagari, iyo. Nah, itu pangaruah bagi urang awak. Iyo. Pangaruah dari badesa, iyo, ka nagari ko masih agak taraso. Oh. Ah, agak takelompok-kelompok jo. Rasonyo, iyo, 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 iyo. Agak tapisah-pisah jo. Iyo, iyo, iyo. Pemuda di desa atau di jorong dek awak kini. Iyo, iyo, iyo. Nah, iko nan kito cubo cian, jadi Ikatan Pemuda di nagari tu namonyo Karang Taruna awak agiah namo lai. Jadi, Tujuan awak magiah namo Karang Taruna, iyo, manyasuaian bantuak Karang Taruna. Nan partamo, sasuai jo aturan nan ado di nagara awak. Iyo, iyo, iyo. Organisasi pemuda ko yang punyo hubungan kateh lah. Iyo, iyo, iyo. Nah, itu Karang Taruna. Ndak ado doh ikatan pemuda, ikatan, pokoknyo yang salamo ko lah, iyo, iyo, persatuan-persatuan ko. Iyo, iyo. Cuma di lokal se awak ado. Lokal, iyo, iyo, iyo. Dibuek ka kateh, ka manjuluak buah ge. Ah, ndak bisa, ndak bisa. Ndak bisa. Iyo. Kasudahan kan samo ja jo bantuak katak buah tampuruang itu lah. Iyo, iyo. Sangko lah laweh kironyo sagiko sajo. Eh, samo sabisu raso tu. Anu lai takana, tapi baa mangato anu. Ah, samo iyo, awak masih pemuda-pemuda. Iyo, santiang iyo, batua, batua, batua. Tapi kalau lah, oh, Karang Taruna, itu lah lawas cabiknyo anu nyo. Iyo, iyo. Ah, entah kita. Ah, iyo, sampai batua. Kita, lo. Iyo, iyo. Ah, iyo, bakecek cako, iyo. Jadi, Karang Taruna ko kan sampai ka pusat, kan, iyo, sampai nasional. Iyo, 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 betul, betul. Ado namonyo Karang Taruna Nasional. Iyo. Sampai ka provinsi, sampai ka kabupaten. Nah, sampai ka kecamatan, terakhir adonyo di nagari. Iyo. Nah, baru nanti di tingkek-tingkek jorong, namonyo Ikatan Pemuda. Iyolah. Terhimpun di dalam yang namonyo Karang Taruna ko. Karang Taruna. Nah, itu doa salah satunyo di Panambuang. Iyo. Karang Taruna Pamber ko. Pamber. Jadi, Karang Taruna Pamber mewadahi, iyo, satiok kegiatan-kegiatan pemuda. Iyo, iyo. Nah, yang ado di Panampuang. Bagi cerito, Panampuang kan tujuah jorong, ado 70 kelompok-kelompok pemuda yang ado di masing-masing jorong. Oh. Nah, itu kito himpun dalam satu wadah organisasi namonyo Karang Taruna. Iyo. Nah, jadi Karang Taruna lah, bakecek cako, jalan panjuluak kateh ko jo Karang Taruna ko lah bisa. Iyo, iyo. Nah, ibaraiknyo ado celah di ateh. Iyo. Tapi kalau dek awak ndak ado panjuluak kan bisa doh. Ndak bisa, ndak bisa, iyo, iyo. Jadi, jo panjuluak Karang Taruna ko lah bisa kito rangkul kegiatan-kegiatan pemuda. Iyo. Tentunyo kegiatan-kegiatan yang bersifat positif. Iyolah, iyo. Kegiatan-kegiatan yang bersifatnya membangun pemuda. Iyo, iyo, iyo. Itu dengan tak. Aratinyo pemuda-pemuda ko kalau ndak dibangunan, ndak muah, no, ndak muah. Lalap. Jagoan. Iyo. Jagoan dulu. Iyo. Ah. Talalok manjagoan. Iyo. Samo ibaraiknyo anak pagi kan, dijagoan, iyo, tapi dijagoan pagi. Tantu iyo, iyo, iyo. Sekolah bantuak itu jo. Iyo. Jadi, jan terpengaruh pemuda-pemuda, generasi pemuda ko bakecek maratuak cako dek globalisasi gitu. Ah, betul lah, jan, jan. Terpengaruh. Misalnyo, namo siapa tu? Westernisasi. Ah, westernisasi. Masuk budaya barat. Ah. Itu kegiatan-kegiatan positif ko lah. Nan harus kito antisipasi. Iyo, nah, iyo, itu makonyo di nagari, kito cubo mengarahkan pemuda, kito cubo mengarahkan generasi muda ko dalam kegiatan-kegiatan positif. Iyo. Itu di mata. Rancak bana. Jadi, jadi, ya, iyo. Ambo sambuang kecek jo baliak. Iyo, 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 iyo. Jadi, sabagai panyariang lah budaya-budaya tu. Dengan pengaruh globalisasi. Iyo, iyo. Jadi, kalau dulu, nyak nak, katiko ambo masih ketek-ketek, iyo, jadi ambo ketek di siko dulu, ya, ambo carito lah saketek dah. Iyo, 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 iyo. Ambo pai sakolah dulu katiko SMP tu bajalan kaki 3,5 kilo. Batua, batua. Pulang 3,5 kilo lo. Iyo. Baraja jo lampu tobok. Alah, alah, alah. Alun ado listrik lai lo. Iyo, iyo, iyo. Apo lai internet kan? Alah, alah, alah. Kalau kini kan urang lah pakai internet kan? Iyo, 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 iyo. Jo anak-anak ketek, pandai, baru pandai mancaliak, baru pakai internet kan? Iko lah budaya. Ado nonton aja. Ado kah? Aratinyo sabalun internet kito buka, minum kito dulu. Aku, iyo, iyo. Ah, iyo lah. Iyo, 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 Mak, samo, Mak.